Climate change wiewiawi nan FSM, ahpw komw mwahngih dahkot climate change oh ia lipwe ong sapwellimatail deke kan? Mehn kair wet wiawidahr pwehn sewesehkin komwi dahkot climate change oh ia mwomwen omwi mour eh pahn kak pweida de wekidekla ong climate change nan FSM. Dahkot kamehs wahl akan? Kamehs wahl de pelehdihsang tuhke kan wehwehki kemehla tuhke kan oh soangen tuhke teikan. Kahrepe kan me elehda palidihsang en tuhke me iei mwetuwel en sakau, mwetuwel en wahn tuhke, luldahn tuhke kan oh pil melimel laud akan. Sohlahn tuhke kan oh soangen tuhke teikan kak elehda de kahrehda sosohralahn pwehl, sohla itar keirdahn mwenge, oh elehda laudlahn greenhouse gas nan wehwe me iang sewese climate change. Me pahn sewese katikala keperpen kamehs, weipokon anahne en tokedihsang, pelehdihsang tuhke kan, oh padokedi me pahn koledi pwehl oh sewese katikala uwen carbon dioxide nan kisinieng. Aramas akan me wia mwetuwel sohte pahn isikada tuhke kan oh kitail koaros kak wia atail pwukoahn padokedi tuhke. Mie kohdahn mwohni me kak sawas, me duwehte FSM Small Grant Program, me pahn mweidohng kousoan akan en kalaudehla poadidihn tuhke kan oh katohtowehla poadidihn kisin mwenge me pahn sewese kamehs oh kauwada kamwahu ong climate change nan kousoan akan. Aramas akan nan FSM kehnehr climate change ansou wet. En wehwehkihla duwen climate change kak sewese kousoan akan en wiahda pilahn me mwahu oh en kehlail de kamwahu en miehla pwe ni ansou me wekidekla kan pahn pwarada, kousoan akan kak kekeirdahte de momourte. Mehn kapehse wet de pakair wet kohsangehr FSM Department Environment, Climate Change oh Emergency.